Czekaj. Nie było gotowi. Jeszcze raz? No a gdzie gotowość była? No kurwa, ja pierdolę. 3, 2, 1 poszedł w pizdu na ryby, kurwa. 3, 2, 1. 50. Prawy podwójny na pracy. Prawy podwójny na pracy. Słupek od lewej. Prawy podwójny prosto przez bramę do końca. Końca lepiej. Dobra, 90. Dobra. Zajebałeś. Co? Zajebałeś. Co? Dupą. No zajebałem. Dobrze, że tylko kołem. Kołem? Kołem, nie dupą. Kołem, odbił się opona.